Kadokave aphanta puthot adap keme. Pini nanglitum pen ison a-topic kachethan rapetji aphansi ning hanglo. Si pini nanglitum pen kachethanji lapen kachepachini kangtung a-topic ke lahenlo. Ilitum Karbi tomo barim along jasemet Miso Rongpo lapen Chongho Puluso tomo along ison avo aphan keparno pon do, amen kesung pon do. Halaso avo ke kopilo pulote Vorbipi henlo. Vorbipi alam Miso Rongpo lapen Chongho Puluso tomo along kodaksi keparno pon ma pulote ingdeng isi lason henlo. Lobong ningthi ningthi, Vorbipi atar saprai. Vorbipi ningthi ningthi, ingnar anu lutchok pu. La ingdeng hini Vorbipi amen kesung pon do. Ante laso Vorbipi aphan ke nangli phong kan lo ketheklong, neli phong kan lo ketheklong. Ilitum aphusar phisar atum marat mareng api aphan anta tomo tomi along pensi ilitum aphan than ponlo. Seta non ilitum ove kimi atum ke kachinidunde, kethekdunde ake-ongpi dolang. Laso ajoine si pini Vorbipi alam asapo chethan ham sinang. Vorbipi nampi ajo kedo ison kebihek avo. Setame labangso avo monit aphan ke pherepik, monit detdetlo, kaprek akethe api aphan pherepik, jasemet monit angnim ba monit angkrin jongsi kelonglo ba monit kedo angkrin jongsi kelonglo pulote labangso avo ke monit pen kachepailolo. Jongsi labangso avo atar adung arai jongsi monit nangli neli kedo kali pulo tangte kai sitame ilitum adung mate ilitum pen chitebokbe pu aphanlo, monit pen chitebokbe. Labangso avo ilitum anampi namdur ajo kedo utima setame aphon ketanpik lapen monit pen kaike setame kachehelo ver ajoine ilitum kachinine atum si ake-ongpi dolo. Penang an aphrang, penang an arni aphrang, neli lapen neli jirpo atum pen nampi arlo nelitum kedo adim pen kilometer 10 bak, ba 11 bak kahelo anampi ajo nelitum lutdamlo. Haladak ison sonni ahormu nelitum ardung damlo. Laso angbong pen kopai keme nelitum damrapet. Abidi domuchot, sar muchot, abang ison ahormu nangpaklanglo. La nangpaklang ke kopima pulote Vorbipi atar henlo, ta nelitum kethek damlong. Si nelitum ta ba neli sitame neli kopailo, Vorbipi atar ke neli tame ketheklong chenglo. Vorbipi monit pen kai sitame chepailo kedo si aning kehang lapen monit adung arai kedode. Setame hala atar ke chepon un-edetlo pusi atar tekleng ke nelitum theklonglo lapen kachini avarsai ison kelong ke lahelo, Vorbipi atar ke lason pu. Vorbipi atar ke bochet atar ason thotlo, setame latum thengpi thengphrang akangtui longle kedo kali. Arje isi pen athak ke latum dode, arje isi pen ingrup hini, ingrup kethom, la-an akangtui si latum dochot manghumeme. Lata isi lo lapen labangso avo atar apor ke ilitum langdam habit haram along jongsi do pulo tangte kedo ajo ke atar homsek ke kali sitame ilong isi nani lapu doji lapen kedo tame latum arlok alom si kedo aning kehang, atar kacheroi aning kehang. Lasi labangso Vorbipi atar pini neli nanglitum aphan nangpaklanglo. Neli YouTube channel along tame lang-ik tame, hadak neli ladak video description along halabangso video link tame nanglitum aphan nangpaklang-ikji. Lapen kejutsi nanglitum aphan kechiningri thu lahenlo. Neli video mate reel video along sitame ke-ongpi a-topic nanglitum pen chethanlo. Ansose kaprek kaprek a-topic kachethan, kaprek kaprek a-topic nanglitum pen chethan rapetji ajakong kelong thuji aphan hadak reel video along star icon doji, halabangso star icon along nangberdun-ik ra neliphan ansose nanglitum pen kachethan rapetji ajakong, ahobang jakong horang lapen ahobang nangpidunpo pusi ningthelo.